«Коридоры власти» GRT kanalında bän, programmanın götürücüsü Alöna Terzi. Büün dä selemneerim herkezinizi. Hergünkü programmamız gibi, büün dä lafedecez o problemalar için hem o soruşlar için, angıları dalgalandırêrlar Moldova devletinin hem Gagauziyanın yaşayannarını. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziyanın infrastruktura bakanı Oleg Arlioglu. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza, Oleg Zinovyeviç. İsteerim sizä saa ol sölemää, ani kayıl oldunuz büün dä açıklamaa o problemaları hem o başarıları, angılarınnan büün Gagauziyanın infrastruktura bakannıı zanaatlanêr hem ileri dooru ilerleder Gagauziyanın işini. Siz dä saa olun, ani teklif ettiniz. Çalışalım, cuvapları verelim sizin soruşlara. Bän isteerim nışannamaa mutlaka, ani cenabiniz büün programmamızda paylaşêrsınız seftä gagauz dilindä. Onuştan biraz zorluk var nicä olsun, ama bän sanêrım, ani bu zorluklar bizä engel etmeyeceklär vermää cuvap bizim siiredicilerin hem benim soruşlarıma. İsteerim başlamaa ondan, ani 2023-üncü yılda Gagauziyanın bücetindä verildilär finanslar, bücetä koyuldular finanslar 15 üüretmäk kurumun örtülerini diiştirmää deyni. Neçin bän isteerim başlamaa büünkü programmamızı bu soruştan? Çünkü bu afta, bulunarak Bakannık komitetin binasında bir başka olayda, yanımızda geçärdi bir olay, neredä üürenmä kurumnarının öndercileri toplanmıştılar. Bän dä girdim orayı da sordum, neçin, ne olêr burada, neçin o kadar çok önderci burada. Söledilär, ani üürenmäk yılı başarıldı, taa başlamadılar işlär örtülärlän. Hem liţeylerin taa çoyu, öndercilerin taa çoyu söledilär, ani yaamurlar genä başladılar. Bizdä var ölä binalar, angıların duvarları var nicä şansora daalsınnar, eer olmarsaydı kısa zamanda örtülär. 5 ay 2023-üncü yıldan yaklaştı kendi sonuna. Neçin bu soruş taa başlamadı açıklanmaa, hem ne zaman başlayacek açıklanmaa? Doorusunuz, 2023-üncü yılın bücetini yaparkana orayı koyuldu 16 okulun örtüsünü yapmak için paralar. Sora başlarsam, çekedersem baştan. Elbetki. Bu büceti hazırlanêr ne zamanda? Sentäbr ayında, oktäbr ayında hazırlanmaklar hızlı gider. Dekabr ayında bunu kabul ettilär. Bizim deputatlar ona karar verdilär, kabul ettilär o büceti. Ama onu kabul etmäk için lääzımdı bilgilär almaa okullardan. Ne kadar para lääzım, angı okullar isteer örtülerini yapsınnar. Bunnardan hepsini Bilgi Bakannık, Управление образования, istedi evrakları, kiyatları, ne var sizdä, ne soy smetalar var, ne soy dokumentlär var, ani biz koyalım bücetä o sizin paralarınızı. Hepsi verdi kendi dokumentlerini, angısında vardı kendi rakamları, ţifraları. Birazın deersek, taa çoyun onnar eskiydi. Kimsin 2016-dan, kimsin 2018-dän, kimsin 2022-dän, 21-dän dä vardı. O üzdän beklememää için aldık bir koefiţient, onun üstünä koyduk. Neçin beklärsek, enilesinnär o dokumentleri. Şindi bitki dokumentleri verdilär bizä, hem birazı taa vermedi dä. Birisi vermedi, bir okul vermedi. A öbürlär verdilär, kimisi verdi küçük ayda, fevral, kimisi yanvarda verdi, kimisi dekabrda verdi. O günädän deputatlar, Halk Topluşu deputatlar karar verdilär. Kabul ettilär büceti. O üzdän biz kabul ettik onnarı. 16 okul verdi bizä kendi tekliflerini, bizä deerkän, komissiona, angısı büceti yaptı. Ondan sora oldu, toplandı 44 milion. Aklımda tutêrım dooru mu? 44 milion, bölä bir şey. Rakamı kabul etti deputatlar. Onnar karar verdilär, ellerini kaldırdılar, kayıl oldular bu rakamlan, 16 okul için vermää bu parayı, finansı. Sora bizä komissiyon var, комиссия центрального компонента. Merkez komponent komissiyası. Merkez komponent komissiyası. Onnar bizä karar verdilär, bizim infrastruktura bakannıına, biz kontrol edelim hem bakalım o kiyatlarını onnarın. Biz baktık, hepsicii geldi, direktorlar, Konuştuk onnarlan, kontrol ettik. Kimisinä, angısına ne lääzım taa toplamaa, yardım ettik. Angısı lääzım enilesin kendi dokumentlerini, onnar eniledilär. Kim lääzım projesini yapsın. Çünkü işlerä görä lääzım proje dä. Kimisinä lääzım, kimisinä diil lääzım. Angı ayda oldu hepsicii bu işlär? Bu işlär, bendä mart ayında biz başardık bu işleri kontrol etmää. Sora oturdu Merkez komponent komissiyası, karar verdi, aldı, kabul etti. O komissiyaya girer Üürenmäk bakannıı, bän girerim orayı, başkanın yardımcısı Alesya Tanasoglu. Halk Topluşundan girer mi kimsä? Girer, iki deputat girdi orayı. Hepsicii karar verdi, kabul ettilär orada da. Nedän? Şindi biraz tartışma olêr, sporu. Ani 44 milyon, ama insannar, direktorlar enilemektän sora bu dokumentleri, onnarın birazın summaları büüldü, birazın küçüldü. O üzdän biraz bir kısım defiţit var. Bir kısım dediinän kaç milyon defiţit? Aşaa-yukarı orta var mı, kim söleyin? Ortalama, alırsak hepsini, hepsini 16 okulu, orada ortalama olacek 4 milyon. Ortalama. Ama bir okul vermedi taa evraklarını. O evraklarını nedän vermedi? Hepsi diil hazır. Proje yapêrlar. Proje yapması o çok uzun zaman alêr. Ama bu 4 milyonu alırsak, 4 milyonda, şindi biz annattık, ani burada var birkaç variant, ani bu işi çözmää. İnsannar yapsınnar tenderleri, neçin ani okullar yapacek onu, direktorlar yapacek, komisyonu toplayıp, o komisyona girecek bizim uzmannar da, o komisyona girecek bizim Üürenmä bakannıı uzmanı da, oraya girecek deputatlar da, oraya girecek primarlar da. Ani olsun transparentnost, açıklık olsun. Biz dedik, hadi bakalım, vekillärlän konuştuk. Dedik, hadi bakalım, tenderi kolversinnär, baksınnar, neçin dä opıtımıza görä, ani tenderdän sora biraz düşerlär. Summalar düşerlär. Düştüktän sora bakacez, angısına ne etmää, kimdä kalêr, onnardan atacez onnarı. Ama biz bunnara hepsini karar verdik. İspolkom da karar verdi, kabul etti. Verdik Halk Topluşuna. Halk Topluşu kabul etmedi bu kararı. Çünkü onnar dedilär, bir, ani komisyon, bücet komisyonu toplanmadı. Seçimlär zamanında toplanamamışlar, bilmäm. İkincisi dä, varmış defiţit. Bunu nasıl çözecez? Biz söledik, bölä var variantlar. İstärseniz, bunda sıkıntı görmeeriz. Bu komissiya danıştı mı Halk Topluşuna, ani kısa zamanda yapsınnar bu oturuşu da çözsünnär bu soruşu? Çünkü bän dooru annadıysaydım, tender prosesi geçer en az 45 gün. Dooru. Kirez ayı, orak ayı geçer. Avgustun ortasında başlêêrlar yortular. Sentäbrinin 1-indä mi yortular açılaceklar? Bakın buraya. Şindi hepsi baalı paraya. 2 milyonadan orada 20 gün sürecek, taa büük summa. Dooru sölediniz, ortalama 30-40 gün alacek. Sora, bundan sora lääzım sözleşmä imzalasınnar, işlär başlasın, işlär gitsin, ödemäk olsun. Hepsinä buna zaman lääzım. Ondan da biz dedik, ani biz martta kabul ettik bu işi. Aprel ayı, çiçek ayı deyelim, aprel, may geçsin bu proseduralar, başlatsın tenderlär. 3 ayın içindä çoyu bu işi başaracek. Ama bizdä baalı bu diil. Biraz da başkasına baalı. Oleg Zinovyeviç, eer yılın sonunadan bu proektlär gerçeklenmärseydilär, etiştirämärseydilär gerçeklenmää, bu finanslar, angıları koyulu bücettä bu uura, onnar kalaceklar mı bu uur için mi, osa onnar başka erä mi vereceklär o finansları? Bu finanslar bütün yıl kalacek bu uurda. Ama dekabrdan o finanslar harcanmarsaydılar bu uura, ne olacek onnar? Dekabrdan harcanmasaydılar, bence gelän yıla Halk Topluşu ve Bakannık Komiteti düşünürsä, tekrar koysunnar onu orayı. Hepsi Halk Topluşuna baalı hem Bakannık Komitetinä. İsteerim sölemää, ani problema gerçektän büük bir problema, hem bän şaştım o acıya, angısını bän gördüm bu insannarın gözlerindä. Onuştan bu problema mutlaka kısa zamanda lääzım açıklansın, hem umutlanêrız, ani o açıklanacek. Bu problema var. bu problemayı Bakannık komiteti görürdü. Ondan da bu teklifi yaptı. Dedi, yapalım bu okulların örtülerini, ani bu sıkıntıları, bu zorlukları yaşamasınnar bizim direktorlar, bizim uşaklar. Bir taa var, nedän bunu bizim başkanımız uura koydu. Ani şindi energo krizi var. Ondan çok donor var, angısınnar koyêrlar alternativ enerji panellerini. Güneş panellerini. Güneş panellerini. Örtü hazır diilkänä, bir dä donor burayı para koymayacek. Ondan dedik, hazırlayalım. Biz etiştirecez mi, etiştirmäzsäk başkası yapacek, ama insannar da hazır olsun. Hem okullarını korusunnar, hem öteyä dooru olsun onnarda şans bu işleri yapmaa. Hem isteerim mutlaka çizgiläsiniz, ani bu örtülerin sistemneri koyulêr ölä, ani panellär, bu güneş panelleri sora yakışsın, dikilsinnär bu, deyelim, onnar ne soy, angı tarafa bükülerlär bu örtülär, onnarın graduslarına görä sora koyulêrlar bu güneş panelleri dä. Bunnarı ekspertlär yapêrlar. Onnar mutlaka lääzım olsunnar. Bunnarı ekspertlär yapêr, ama biz direktorlarlan konuşurkan dedik, açan yapacınız dokumentlerinizi, projelerinizi, söläyin, ani bunnarı da saysınnar. Alsınnar esaba, elbetki. İlerlederiz üüretim temasını. Bölä oldu, ani üüretim uuru hem dä infrastruktura uuru baalandılar. İndustrial kollecin düzülmesi angı uurda bulunêr? Biz sizinnän bir-iki sıra buluştuyduk «Коридоры власти» programasında mart ayında. O zaman siz açıkladıydınız, ani işlerin %80-i şansora hazır. Bu iki ayın süresindä nelär oldu? Hem meraklı bana, etiştirilecek mi sentäbrinin 1-inä kadar açmaa bu kolleci, kabletmää ilk studentleri, osa da lafta yok mu bu iş taa? Buna gideriz. Buna çalışêrız. Büünkü gündä türk arkadaşlarımız hiçbir şeyä bakmadan, er depreminä bakmadan, seçimlerä bakmadan işi götürerlär. Bugünä kadar %95-98 işlär yapıldı. Şindi biraz kazan dairesini başarmakları yapêrlar, hem благоустройство. Dolayını, binanın dolayını. Binanın dolayını düzerlär. Parke taşı koyêrlar, asfalt döşeyeceklär. Biz dä kendi tarafımızdan işleri başarêrız. Kaldı kanalizaţion sistemini işini başaralım. Hem var önündä kanal, yaamur suyu kanalını kapatmak için. O işleri, tenderi yaptık, sözleşmeyi imzaladık. Şindi haftaya, gelän haftaya bizim müteahhit därkänä, подрядчик, işi başlayacek. İçindä binanın işlär, boyama işlär dä bitti. Kaldı, deyelim, mobilya işleri koysunnar. Bir dä komisyon geldi burayı, türk arkadaşlarına. Onnar Bilim bakannıınnan buluştular, görüştülär, işi konuşêrlar. Bir iş tarafından bän düşünerim, ani iyün, iyül ayına kadar işlär bitsin lääzım. Bir şey araa çıkmasa. Ama başka bir sıkıntı var. Bizim Bilgi ministerlii, o da lääzım alsın işä bu büdcetä koysun bu binayı. Hem programları Programalarlan işletsinnär, elbetki. O taraftan da bizim bilim merkezi, bakannıı konuşêr, işi götürerlär. Ama biraz, bän annadım, var zorluklar o tarafından, Kişinöv tarafından. Düşünerim, ani çözeceklär bunu da. Oleg Zinovyeviç, bu industrial kollecin genel binasını, üüretmäk binasını düzmäk, bu bir ilk etap, ama bu proektin var başka etapları da. Onnar ne zaman başlayaceklar? Osa da taa laf gitmeer mi onnar için? Bu proektin var taa, iki etapa paylaştırdılar. Çocukların, gagauz dilindä dediynän, türk dilindä erkeklerin binasını yapaceklar, общежитие, hem kızların. Onnar ölä dedilär. Burasını başaralım, öbürünü başlayacez. Başladalım işlemää da sora, Evet, başaralım burasını, kalanını düşünecez. Düşünecez diil, başlayacez dedilär. Demedilär düşünecez, dedilär başlayacez. Umutlanêrız, ani gerçeklenecek ikinci etap ta. Oleg Zinovyeviç, taa bir büük üüretim kurumu, angısı Gagauziyada bitki iki yılın süresindä düzüler hem, benim gözetmeklerimä görä, başa çıkêr şansora, Mihai Eminescu adına liţeyin eni korpusu. Angı uurda bulunêrlar bu işlär hem ne zaman onnar sona geçeceklär? Bu yıl, gelän üürenmäk yılından uşaklar üürenebileceklär mi orada şansora? Dooru söleersiniz, bu da büük proje. Bu da bizim partnörlerin yardımınnan düzüler. Çünkü açan kuruldu Гагаузский лицей deyelim, гагаузский demeyecäm, ama румынский sözündä konuşan liţeyi, orada vardı 100 uşaa yakın. Şindi orada çok uşak oldu, er etmeer. Ondan da lääzımdı düzülsün taa bir bina. Bu bina, şindi orada ikinci podrätçik, müteahit çalışêr, işlär gider. İlk podrätçik gitti. Çünkü materialların hepsi, fiyatları kalktı, ükseldi. İşi götürämedi. Braktı. Geldi başkası. Şindi o götürer. Kontrakta görä o da lääzım bu gelän ayın sonuna kadar başarsın işleri. Var orada da küçük kösteklär, sıkıntılar. Bän düşünerim, onnarı da çözeceklär. Ama programa görä sentäbriyä kadar lääzım çalışmaa başlasın. Bişey öngörmez işlär çıkmasa, çalışacek. Oleg Zinovyeviç, üüretmäk temasını başararkan Gagauziyada var mı taa ölä büük obyektlär, angıları üüretim tarafından baalı hem dä infrastruktura bakannıın göz altında bulunêrlar şindiki zamanda, ani düzülerlär ya da, deyelim, mutlaka lääzım bu yıl remont yapılsın orada? Remont yapılsın, var çok erlär. Okullarda da lääzım remont yapılsın. Bizim universitetä şindi bücettä verdilär 2,5 milyon ley. Orada Avangard spor salonu, orada remont yapılêr. Şindi başladılar, işlär başladı. Giderlär orada. Vulkaneştä küçük meydan, futbol meydanı yapılêr. İki afta içindä orada da işlär bitecek. Spor meydanı, bilersiniz, oldu. Şindi orada oynêêrlar, bizim partnörlär Türkiyedän çok büük yardım ettilär. Biz dä bakannık tarafından ve halk topluşun tarafından çok yardım oldu. Oraya da para koyuldu. Şindi Gagauziyada var büük bir stadion. Başarêrız üüretim binalarınnan, geçeriz saalık koruması uuruna. Biz hepsimiz gördük, ani pandemiya vakıdında belli oldu ölä, ani bizim bolniţalarımızın taa çoyu ii durumda bulunmêêr. Bu, bekim, oldu sebep ona da, ani başladılar taa aktiv bu uura investiţiya koymaa. Bakannık komiteti, halk topluşu karşılıklı çıktı bu problemaya da bu üç yılın süresindä gerçektän çok iş yapıldı. İsteerim açıklayasınız, büünkü günädän ne kadar finans bu uura harcanıldı hem angı bolniţalar, bölä deyelim, bir modernizaţiyadan geçtilär. Biz bileriz, ani Çadır kasabasının dolay bolniţasına gerçektän çok hem finans koyuldu, hem büük işlär yapıldılar, orada birkaç korpus düzüldülär. Çadır kasabasına da koyuldu, Komrat kasabasına da, Vulkaneş kasabasına da koyuldu. Hem küülerin bolniţalarına da koyuldu. Komple bütün sumayı bän sizä sölämeyecäm. Sayalım lääzım. Başkanımız verecek büük bir rapor. Hazırlêêr o raporu, açıklayacek orada ne kadar bolniţa düzüldü. Ama Komrat bolniţası, bilersiniz, ani büük bir merkez düzüldü Türkiye tarafından. Sora remont işleri yapıldı. Hem bu yıl da koyuldu bücettä regional genel yatırımlara 1 milyon 400 bin ley koyuldu Komrada. Komrada. Onun bolniţasında yapacez su hem kanalizaţion sisteminin içindä. Bütün proje orada 1 milyon 700-800 ley yapacek, ama biz bir kısmını, taa büük kısmını alacez. Çadır kasabasına da bu yıl 2 milyon öngörüldü. Angısı geçti yıl, bilersiniz, ani oldu 3 milyon, 3 milyon 500 falan koyuldu. Duuma deposu mu, ne söleerlär orada? Duudurmak bölümü. Duudurmak bölümünä çok büük para koyuldu. Orası hazır, palatalar hazır, ama şindi lääzım, nicä deerlär, rodzalı. Rodzalı orada lääzım remont olsun. Orasını başlayacez. Şindi Saalık bakannıı da konuşêr donorlarlan, onnar da katılsın. Çünkü geçti yıl katıldı donorlar. UNDP tarafından koydular çok para. Orayı оборудование getirdilär. Dooru tutarsam aklımda, 250 bin, 250 mi, 350 bin mi dollarlık koydular orayı оборудование. Vulkaneş kasabasında bütün bolniţa oldu remont. İlk etajdan beşinci etajadan geçti yıl bitti o remont. Bu yıl da öngördülär orayı 450-460 bin ley прачечная yapmak, remontu. Geçti yıl biraz da TİKA yardım etti, su geçirdilär orayı. Biz katıldık kontribuţiya tarafından. Herbir küüdä nesä olêr, herbir kasabada nesä oldu merkez saalık tarafından. Çadır kasabası angı durumda? Çadır kasabası söledim. Çok koyuldu oraya, hem koyulacek ta taa. Bu yıl 2 milion taa öngörüldü. Diil çoktan biz gördük, ani büük bir proekt saalık tarafından Kirsova küüyündä lääzım başlasın. Bu işlär angı durumda bulunêrlar? Kirsova tarafından saalık merkezi deyni, центр здоровья. Proje hazır. Biz projeyi yapmıştık 2021-dä. Proje hazır. O proje 20 milionnuk para isteer. Ama bu yıl karar verildi. İspolkom, bakannık tarafından 9 milion para buldular. Ama şindi bizim deputatlar lääzım karar versinnär, korrektirovka bücettä yapsınnar. Bu kararı verirseydilär, işlär başlayacek. Nicä deerlär, top onnarın tarafında. Oleg Zinovyeviç, kapital investiţiyalar için isteerim büün biraz lafedelim. Biz bileriz, ani var bölä bir kolaylık, kapital investiţiyaların yardımınnan türlü proektleri gerçeklemää. Bu yıl angı proektlär gerçekleneceklär yaşamak punktlarında kapital investiţiyaların yardımınnan? Siz bilersiniz, ani kapital investiţiyalar kanonuna görä onnar paylaşêrlar küülerin kapital investiţiyalarına hem regional kapital. Regional. Bu yıl 20 milion falan onnara verildi. Paylaştırıldı iki paya, 50 ilän 50-yä. Küülerä pay oldu bunnar. Küülär kendisi karar verecek, nereyi ne koysunnar, neredä ne yapaceklar. Biz bizim tarafından onnarı paylaştırdık. Halk Topluşu karar verdi. Bän taa ilk ayda sölemiştim bunnarı. Çadır-Lunga bolniţasına, Komrat bolniţasına, Vulkaneş bolniţasına прачечная, bu işlär olacek. Bunnar oraya gittilär. Ama erli proektleri gerçeklemää deyni küülerdä hem dä kasabalarda primarlar nasaatlarlan barabar lääzım kararlasınnar, angı proektlär. Da bu proektleri sora bakannık komitetin komisiyasına bakılmaya versinnär. Büünkü günädän verdi mi, verdilär mi küülär? Belli mi? Küülär başladı vermää. Belli mi, angı küülerdä angı proektlär gerçekleneceklär? Bir-iki küü sade verdi. Ama onnar şindi lääzım nasaatlarını toplasınnar, orada karar versinnär. O birazcık prosedura alacek zaman. Ama düşünmeerim, ani onnar çok zaman bunu uzaldacek. Primarlar kendileri dä isteerlär taa hızlı bu iş olsun. Onnar, bunda вообще problema görmeerim. Onnar bizä o evrakları, dokumentleri atêrlar, biz onnarı kontrol edip, toplayıp, bakannıkta, bakannık komitetindä karar verip, Halk Topluşuna göndereriz. Halk Topluşu bundan sıkıntı bir şey görmeer, hızlı kabul eder. Biz mutlaka bu temaya taa dönecez. Bän sanêrım, ani bizim olacek taa kolayımız buluşmaa sizinnän bu studiyada, da açıklamaa taa derindän bu proektleri, angıları regional hem erli uurlarında gerçekleneceklär kapital investiţiyaların yardımınnan. Yolların düzülmesi. Bu yıl başarıldı gözäl hem büük, çok beklenän bir proekt, Komrat kasabasının dolay yolu. Buna gerçektän sevinerlär diil sade yaşayannar, ama hepsi musaafirlär dä, angıları gelerlär, çünkü yol büük, geniş, zamandaş standartlara görä yapılı. Bundan kaarä biz bileriz, ani var taa problemalar Gagauziyada, angılarını lääzım açıklamaa. Bän her zaman, açan bulunêr infrastruktura bakannıından temsilci ya da bakanı, sorêrım, R-29 trassasının soruşu angı uurda bulunêr? Görecek mi Gagauziyanın yaşayannarı bu soruşun çözülmesini? Ne zaman? Dooru söleersiniz, Alöna. Yollar tarafından Gagauziyada, diil sade Gagauziyada, bütün Moldovada da var problemalar. Ama bu problemalar yavaş-yavaş çözüler. Geçennerdä açıldı yol, gözäl bir yol. Komrat dolay yolu, taa bir şey söleyecäm, ani tender bitti Vulkaneş dolay yoluna da. Benim bilgilerimä görä, bu yıl başlayacek işlär orada. M3 yolu da bitmää başladı. Vulkaneş dolayında orada bir kıymık kaldı, orasını da başarêrlar. Regional yollarında da işlär gider. Deyelim, Beşalma küüyündä yapmıştık. 4 kilometra 300 metra yol. Avdarma yolu oldu, Gaydar yolu oldu. Şindi Coltay yolunda gider işlär. Sanêrım, ani iki afta içindä bitecek orası. 9 milion ley bakanlık, Gagauziya Bakanlıı komiteti karar verdi. Bücettä biraz korektirovka yapıp, orayı bulmaa, o 9 milionu başarmaa Kotovskiy yolunu da. Sadecä halk topluşu kaldı onaylasın. Kalan yollar da var. Avdarma yolunu söledim, Gaydar yolunu söledim. Var Tvarditsa Çadırlunga, o yol da olmuştu. Kişinöv tarafından yaptılar. Çeşmäküü, Etuliya. Çeşmäküü, Etuliya planlarımızda var. Proje dä var. Kiryetlunga, Çadırlunga, Çokmaydan, Komrat, Çadırlunga, Komrat, er-erdä projelär var. Ama biraz zorluk yaşêêrız paraylan. Biz bu Çadırlunga, Komratlan, bilmeerim, çok konuştuk da, baarıştık da Kişinövlu büük adamnarlan, ministrlarlan. Hep bizä adadılar, adadılar, adadılar. 2022 yılda dedilär, 2023-tä olacek. 2023-tä açan yol fondun programasını bakardılar. İvan Nikolaeviç Koleoglu, biz dä gittik orayı, konuştuk. Tamam, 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 olacek, olacek, olacek. Bitki bitkiyä orayı koymamışlar. Nedän koymamışlar? Para yokmuş, deerlär. Sora İrina Födorovna danıştı. Danıştı. Ama biraz resmi olarak diil dä, ofiţial olarak diil dä dedilär, ani bu biraz politika uurunda da sebeplär var. Ama düşüneriz, ani o yolu başlayaceklar yapmaa. Çünkü o yolun projesini yaptılar, çok para harcadılar. O projeyi bir tarafa koyarsaydılar, para boşuna harcanmış olacek. Biz dedik, kısım-kısım başlayın. Annêêrız, ani büük para siz orayı zor bulacenız. Lääzım ili ya da bücettän alasınız taa çoyu parasını, ya da kredit alasınız. Ama parça-parça yapın. Komrat, Ferapontyevka yapın. Hem sora yavaş-yavaş yapın. Bunu da biraz güleräk bizä söledilär, gelän yıla. Ani bu yıla umut yok. Bu yıla umut yok. Onnar dedilär, umut yok, ama bizim umudumuz var. Biz bu işi brakmêêrız. Biz onnarı hep dürteriz bu taraftan. Oleg Zinovyeviç, bän isteerim birazçık dönmää geeri Kotovskaya Gaydar yoluna. Yanvar ayında, açan Bakannık komiteti bakardı bu soruşu, hem, deyelim, bu uurlara finans savaşardı daatmaa, seçildiydi karar, ani Kotovskaya yoluna bu yıl verilmeyecek lääzım sayıda finanslar, ama sora Halk Topluşunda kalktı bu soruş, dartışmaklar çok uzun zaman oldular da, seçildiydi o zaman Halk Topluşunda karar, ani danışmaa Bakannık komitetinä, ani mutlaka Kotovskaya yoluna bu yıl verilsin para, çünkü o kadar kötü halda bulunêr, ani oradan şansora diil sade transport, insan geçämeer. Bu soruş, annadıım gibi, başa çıkarıldı. 9 milion ley sölediniz, bu Kotovskaya yoluna verildi. Şindi bakın, açan regional yol fondunu paylaştırırdık, o bir fiks suma var, 21 milion 700 bin. Onu paylaştırdık da karar oldu, ani başaralım bu yolu, hepsi yarım kalmasın. İlk Coltayı başaralım, ne kaldı para, attık Kotovskiy yoluna. Deputatlar kaldırdılar dooru soruyu. Başaralım bu yolu. Biz dedik, başaralım, ama nesoy? Biz bulursaydık, dedik, bücettä parayı, siz karar alacenız mı? Halk Topluşunda ölä dedilär, karar alacez. Biz bulduk o parayı. Bakannık komitetindä karar oldu. Gönderdik Halk Topluşuna. Şindi onnarda karar. Karar alırsaydılar, biz işi başlayacez. Dooru mu bän annêêrım, Gaydar küüyün yoluna verilän finanslar kesilmedilär. Onnar nicä koyulduydular, ölä dä olaceklar, bitkiyädän başarılacek bu yol. Başka, deyelim, kaynaktan bulundu finans Kotovskaya yoluna. Dooru mu bän annadım? Gaydar yolu çoktan oldu. Diil Gaydar, Caltay deerim. Caltay yolu büün gider. İşlär gider. Kaldı asfaltı döşesinnär, o kadar. Kotovskaya yolunun finans kaynaa neredän çıktı? O bücettän çıkacek. Bücettän çıkacek. Siz buldunuz eklenti, deyelim, başka. Şindi korektirovka bücetä lääzım yapsınnar. Deputatlar okey deerselär, problema görmeerim. Taa bir büük obyekt, angısı kurulêr bu günnerdä, bu yıl, deyelim, Gagauziyada, o At Prolin çiftliindä gözäl bir turistik kompleksi. Biz bileriz, ani onu finanslêêrlar, deyelim, bütündän bücet gelmeer Gagauziyadan, Moldova devletindän, ama genä dä infrastruktura bakanı kontrol altında bulunêr bu obyektta. Angı durumda bulunêrlar, ne işlär yapılêrlar? Dooru söleersiniz. Biz gördük bunu, hem hepsi insan gördü, ani işlär gider. Mayın 6-sında büük bir bayram, büük bir yortu oldu orada. Gagauziya regional agentstvosının uurundan gider bu iş. Paralar oradan, Naţionalnıy fond o parayı verer, 15 milion falan. Bizdän dä gider kontribuţiya, 1 milion 900 bin. Şindi büünä kadar üzdä 50-60 işlär oldu. Şindi manej düzüler, kapalı manej düzüler orada. İşlär gider, durgunmadı. Şindi sadecä kaldı kontribuţiyanın ikinci payını versin bizä Halk Topluşu. Da işlär ilerlesin. Ama Halk Topluşu dedi, verin bizä dokument, neredä o gösteriler, ani üzdä 50-dän zeedesi işlär oldu. Agentstvo bizä o dokumenti verdi. Biz gönderecez onnara, bakalım, ne soraceklar taa. Soruları yoksa, parayı versinnär, kalan ikinci payını versinnär, işlär ilerlesin. Büünä kadar oraya geçirilä elektrik hatlarını, transformator çalışêr. Şindi manejin karkasını koydular. Şindi sendviç panellerinin montajını başlêêrlar. Ne kadar vakıt sürtecek bu proekt? Ne zaman gerçeklenecek? Bu yılın bitkisinä kadar lääzım bitsin. Başarılacek. Kontrakta görä bitsin lääzım. Taa bir soruş, angısını isteerim büün mutlaka açıklamaa. Biz bileriz, ani Moldova devletindä geliştiriler bölä bir proekt, Европейское село. Ona görä 492 proekt Moldova devletinin yaşamak punktlarında gerçekleneceklär. Hem pek sevindirer o, ani Gagauziyada bu proektin süresindä, sırasında. Bän bilerim, ani primarlarlan lafedärkän onnar açıklêêrlar, ani kimi küülerdä şansora bu proektlär başladılar, onnar, var nicä sölemää, ani may sonuna gelerlär, çünkü primarlar programaya gelip açıklêêrlar. Deyelim, diil çoktan Beşalma küüyün primarı bulundu programamızda, açıkladı, ani o proekt, angısı Европейское село proektinä görä Beşalma küüyündä güneş panellerin koyulması başarılêr şansora. Kısa zamanda teklif edeceklär bizi dä ofiţial açılışa. Bundan kaarä var pek çok küü, angılarında gerçeklenerlär bu proektlär. Bän isteerim sölemää, ani bu programa benim önümdä durêr şindi. Kıpçak küüyündä, deyelim, üzmäk baseyni düzüler mi? Angı uurda bulunêr? Bän primarlara... Başladım Kıpçaktan, çünkü Oleg Zinovyeviç bizdä Kıpçaktan duuması, onuştan olmalı var haberi, nelär olêr, görer kendi gözlerinnän, nelär olêr hem nesoy ilerleer bu proekt. Şindi bunu da söleyecäm. Dooru, primarlar bizim çok aktiv. 19 küü bu projedä pay aldılar. Onnar işleri götürer. Çoyunda küülerdä bitti işlär. Bizim primarlar, tekrar söleyecäm, onnar çok aktiv, dooru da yapêrlar. Kıpçak küüyünä geçärsäk, baseyn düzüler, üzmäk baseyni deyelim. Şindi orada temel işleri gider. Kazı işleri biraz durgundu. Nedän? Buldular orada ikinci cengin silah tarafından, silah tarafından snarädları deyelim. Biraz durgundular işlär, ama şindi iş gider. Geçennerdä reportaj da yapmıştılar. Onnarın saytında var, ani temel işlär gider. Hem kıpçaklılar da kendi görer, ani orada küüyün ortasında onu yok nicä görmemää, işlär düzgün gider. Angı küülerdä taa ne soy proektlär aktiv şindi bu zamanda gerçeklenerlär bu proektä görä? Tomay küüyündä gider aktiv, onnar primariyanın binasını düzerlär. Kotovskiy küüyündä bitti. Çok Maydanda biraz projeylän var sıkıntılar, ama onnar da bencä başaraceklar. Ferapontovka küüyündä bitti. Çoyu küülerdä bitti, dediim gibi. Siz onnarı gözdän geçirersiniz mi? Onnarı bakan, infrastruktura bakan. Biz primarlarlan konuşêrız, hepsini, lääzımsa bir şey yardım, onnara danışêrız, onnar bizä danışêr. Şindi Kongaşçı küüyündä kanalizaţion hem su geçirmäk sisteması hem kanalizaţiya. Onnar çok büük o proje, ama bu Evropa küüyü fondundan da para gitti orayı. Onnar şindi, onnarın da işleri biter. Oleg Zinovyeviç, geçän bizim buluşmamızda bän sizä sormuştum, ama büün genä tekrarlanacam, çünkü geçti bir parça vakıt, ama bän esap almadım, ani var diişilmeklär. Gagauziyanın infrastruktura bakannıının saytı nedän işlämeer? Neçin haberlär aktarılmêêrlar sayta? Dokumentlär yok genä. Bir dä dokument bizdä kapalı diil. Biz Başbakannıın saytında onnarı hepsini tiparlêêrız. Hepsicini söleeriz. Hepsi tenderlär, nelär olêr orada, orayı koyêrız. Saytın tarafında biz bunu konuşmuştuk. Biz aaraştırma yaptık. Bu profesional uurunda bir sayt yapmak için lääzım bir sözleşmä yapalım. Biz onu da konuştuk. Ama kiminnän sözleşmä yapasınız lääzım? Deyelim, верстальщик сайта. Angısı yapacek onu hem bizä verecek. O lääzım olsun bir, ştatınızda lääzım olsun bir kişi, angısı zanaatlanacek bundan. O da lääzım olsun. Ama ilk öncä lääzım yapalım o saytı. Bu yılın bütçesindä biz o parayı bulamadık. Gelän yılın bütçesinä bunu öngörecez. Neçin ani bu yılın bütçesi biraz da kesildi bizdän. Hepsindä bakannıklardan kesildi bütçelär. Gelän yıla biz bunu, nicä deerlär, kendimizä yazdık. Bunu öngörmeyä çalışacez. Mutlaka bu lääzım gerçeklensin, çünkü gerçektän başka bakannıkların saytlarında girip bulêrsın informaţiya. Kultura bakannıı, üüretim bakannıı, girdin, haberlär var, dokumentlär, hepsicii var, girersin, bakêrsın, tender, ne almışlar, nereyi harcamışlar, ne yapmışlar, ne başarıları var, hepsicii var saytta. Kolay hem yaşayannara girmää, haberlenmää, hem olmalı sizä dä, çünkü açan bulamêêrsın saytta informaţiya, insan olmalı sanêr, ani te saklêêrlar, te nesä yapmamışlar ya da nesä olamamış. Bizim bakannık hiçbir şey saklamêêr. Bizim bakannık nedän saklamêêr, hem yok nicä saklasın da, bakannıktan çok büük paralar geçer. Bän sölediim gibi, ani bakannıın, Başbakannıın saytında biz onnarı hepsini tiparlêêrız. Gagauziya.md saytında var. Gagauziya nokta saytında var. Var kanon, deputatlar bizim kabul etti, o прозрачности deyelim. O kanon çalışêr. Biz herbir planımızı orayı tiparlêêrız. Komissiona bizim госзакупки orayı, bizim komissiona girer Halk Topluşun deputatı da. Bir şey saklamaa istämeeriz, hiç saklamayız da. İsteerim sölemää, ani Gagauziya infrastruktura bakannıı açık bir bakannık. Herzaman, ne kadar teklif ederiz, programamıza katılêrsınız. Ansızdan da telefon açtıynan bizi geeri çevirmeersiniz. Bu için isteerim sizä sölemää saa olasınız. Hem umutlanêrız, ani bu dialogumuz, hem bu baalantımız, işbirliimiz ileri dooru da bölä açık uurda ilerleyecek. Biz dä hepsinä açıkız. Ne sorularınız var, hem ne soruları var bizim yaşayannarın, biz kayılız sesleyelim, yazalım, hem nesä dooru diilsä, doorudalım. Saa olun, Oleg Zinovyeviç. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda bulundu Gagauziyanın infrastruktura bakanı Oleg Arleoglo. Hepsinizä deerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.